Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam teman-temanku. Semoga sehat-sehat semua ya. Tentunya di Malaysia ataupun di Indonesia ya. Jumpa lagi dengan saya Cutama dari Jalan-Jalan Sepak Bola ya. Siang tadi ada yang membreakdown terkait bukti model ampuh JDT yang berhasil raih gelaran Liga 9 kali berturut-turut ya. Ini menarik ya. Ini diposting oleh website semuanya bola.com. Judulnya adalah 9 gelaran Liga Super berturut-turut bukti model JDT ampuh. Ya, belum pun musim bola sepak 2022 berakhir, JDT boleh berbangga dengan kejayaan yang telah dikecapi di mahkotakan juara Liga Super buat kali ke-9 berturut-turut. Ini tak ada lawan ya kalau 9 kali berturut-turut. Menamatkan campaign Liga tanpa kalah buat kali ketiga. Wah, ketiga kalinya tanpa kalah. Ternyata ada yang levelnya kayak Arsenal ya. Invisible. Juara Piala Sumbangsih, juara Piala FA, melangkah kepusingan kalah mati AFC Champions League. Kejayaan JDT dilihat tidak akan berhenti setakat ini. Cabaran seterusnya Piala Malaysia susah untuk menidakkan status JDT sebagai pilihan utama dalam kejuaraan bersejarah itu. Dan buat pertama kali Piala Malaysia bakal menyaksikan tiada aksi kumpulan. Ini bermakna tiada ruang kesilapan buat mana-mana pasukan jika mahu menjulang Piala Malaysia di Bukit Jalil hujung tahun nanti. Satu kesilapan Anda boleh terus tersingkir. Bagi JDT, misi seterusnya pastilah menjuarai Piala Malaysia dan seterusnya menyapu bersih semua trofi domestik. Inilah ceiling yang masih belum dipecahkan oleh mana-mana pasukan di Malaysia. Hatta pasukan legenda Kelantan musim 2012 dan Kedah musim 2007 sampai 2008. Anda boleh bertaruh pemain-pemain JDT mahu memburu rekod ini, dan mereka boleh karena model JDT membolehkan mana-mana pemain memenuhi potensi kebolehan mereka sebagai pemain. Apa itu model JDT? Mengapa model JDT menghasilkan kejayaan dan apakah ramuannya? Nah, sebelum dibahas lebih lanjut, ya ternyata ada rekod yang ingin dikejar oleh JDT, rekodnya Kelantan musim 2012 dan juga Kedah musim 2007. Dua musim ya, 2007 dan 2008. Setelah aku cek, memang Kelantan di musim 2012 itu trofinya 3, Liga Super, Liga ibaratnya Liga, Piala Malaysia dan juga Piala FA. Tetapi untuk ajang Piala Sumbangsihnya kalau tak salah runner up. Nah, kemudian Kedah juga sama 2007. 2007 itu Piala Malaysia, Piala FA, Liga itu juara semua. Tapi memang kala itu kayaknya tak ada Piala Sumbangsih. Dan tahun 2008 tiga-tiganya diraih oleh Kedah, tetapi untuk yang trofi minor ya, yaitu macam kayak Piala Sumbangsih itu runner up ya. Nah, jadi ternyata ingin mengejar rekod untuk juara Piala FA kan udah, Liga Super kan udah, tinggal Piala Malaysia biar treble ya. Ditambah yang makin komplit adalah JDT juara Piala Sumbangsih ya. Yang macam Sumbangsih namanya apa aku lupa sekarang. Dan capaian lain ya misalnya kayak lolos ke 16 Liga Juara-juara Asia itu juga sebuah pencapaian yang perlu dibanggakan. 16 besar atau 8 besar ya. Ya itulah pokoknya sampai di melangkah ke pusingan kalah mati AFC Champions League. Sorry, salah tadi. Itu ya. Jadi memang nampaknya, dan ini sekali lagi disampaikan, tak ada sistem grup, jadi langsung home and away dan tidak ada aturan call away. Jadi agregat yang bermain di sini, dan nampaknya jadi punya semua aspek untuk meraih Piala Malaysia. Ya, dengan apa yang berlaku musim lalu ketika dikalahkan Kuala Lumpur City FC, tentu sekarang tak ada kesilapan yang sebelumnya terjadi gitu. Nah, selanjutnya apa yang sudah di breakdown terkait bagaimana model ampuh JDT ya sampai raih 8 liga beruntun ya. Yang pertama adalah flexibility dalam taktik ya. Di sini yang disampaikan kunci katanya di sini adalah fleksibel. Sebagai sebuah pasukan JDT boleh bertukar kulit dari sistem 4-3-3 ke sistem 3-5-2 dengan hanya satu arahan. Dengan set pemain yang sama, flexibility membolehkan JDT untuk merungkai apa saja kejutan taktik pasukan lawan dalam apa-apa situasi ya. Kalau kita tengok ya, sebenarnya apa yang dipertontonkan musim ini dibandingkan musim lalu ya menurut aku ya, dan juga yang disampaikan di sini,
mungkin kaitannya flexibility taktik adalah memang perubahan dari 4-3-3 ke 3-5-2 dan kolaborasi ataupun kombinasinya yang dimainkan ketika perlawanan ya. Musim lalu kita tahu ketika ada kebutuhan dan segala macam dengan 4-3-3 ya selalu buntu macam itu. Nah, tapi sekarang lebih fleksibel lagi ya. Mungkin kita tengok formasi di layar kaca 4-3-3 tapi nanti aktualnya jadi 3-5-2 ataupun balik lagi ya, dan memang sering juga langsung dari awal itu menggunakan 3-5-2. Nah, menurut aku ini perubahan yang sangat-sangat signifikan dengan apa yang dilakukan oleh JDT untuk mengantisipasi ketika memang ada kebuntuan ya untuk mencetak jaringan, dan itu memang terbukti ampuh sampai musim ini berakhir dan akhirnya juara lagi gitu. Dan itu juga 3-5-2 juga salah satu yang berperan besar. JDT boleh bersaing dengan level atas Liga Jepun dan juga Liga Korea ketika lolos dari grup Liga Juara-Juara Asia kemarin ya. Yang selanjutnya adalah quality fisikal dan teknikal pemain ya. Kelebihan taktik saja tidak mencukupi untuk membentuk pasukan juara. Pemahaman principles of play perlu diadun dengan technical development pemain. Sebagai contoh, ketika JDT memperoleh penguasaan bola, salah satu principle of attacking adalah untuk menyediakan width, di mana tugas ini dilakukan oleh Arif Aiman. Arif kemudian akan menggunakan quality first touch dimilikinya untuk mengeksploitasi ruang dan pihak lawan. Ulas Saiful Saswan. Ini ya, ulasan dari Saiful Saswan ya. Penganalisis semuanya bola. Oh, ini dari semuanya. Menurut Saswan, kelebihan JDT adalah pemain-pemain yang memahami dan mengikuti taktik pasukan serta memiliki quality fisikal dan teknikal untuk bersaing di peringkat Asia. Bola sepak adalah sukan menyelesaikan masalah, dan salah satu masalah yang dihadapi JDT pada musim-musim sebelum ini adalah kecenderungan lawan berkampung di kubu sendiri dengan 9-10 pemain. Menariknya, JDT menyelesaikan masalah ini dengan merekrut pertahanan tengah Saint Lowry ya. Ya, kita tahu Saint Lowry memang ya cukup performanya cukup impresif bersama dengan Johor Darul Taksim ya musim ini ya. Dan Saint Lowry memang untuk formasi 3 back biasanya ada di posisi kiri, di tengah kadang Sahrul Zat atau mungkin sekarang ada Feroz Barudin, di kanan itu biasanya Matt Davis, nah, di wingnya itu ada Corbin Ong yang kadang-kadang jadi back kiri, kadang-kadang jadi winger ya, dan memang itu posisi yang pas lah untuk Corbin Ong. Dan di kanan ada Arif Aiman ya, tapi memang Arif Aiman lebih berfokus kepada sayap ya, 3-5-2 atau kadang jadi 4-3-3 ya, seperti itu. Ya sebenarnya selain ini ya, yang menurut aku kalau kembali lagi soal performa adalah ketika Forestieri direkrut ya, ini membuat gandengan yang baik ya untuk Beksan da Silva. Selanjutnya, polisi perekrutan yang memanfaatkan pasukan. Memang mudah untuk mengkritik polisi pembelian pemain JDT, tapi tiada siapa boleh menafikan faedahnya kepada JDT. Mana-mana pasukan yang berduit boleh membeli pemain berprofil tinggi, tetapi di Malaysia hanya JDT yang mampu memerah output tertinggi daripada pemain-pemain mereka. Masalah utama yang membelenggu majoriti pasukan Liga Super adalah kesukaran mengekalkan output maksimum pemain-pemain import. Sebabnya, tahap kompetitif dalam pasukan yang rendah dalam mana-mana pasukan sekalipun, saat atlet merasa selesai adalah saat prestasi mereka akan mulai menurun ya. JDT mengatasi masalah ini dengan merekrut pemain-pemain terbaik seluruh negara. Ini membolehkan JDT menghasilkan intensity tinggi ya ketika sesi latihan. Sejam sesi latihan JDT mempunyai intensitas lebih tinggi berbanding 90 menit perlawanan Liga Super sendiri. Wah, ngeri ya. Latihannya tuh persaingannya lebih tinggi daripada perlawanan di liga ya. Strategi sama ini juga lah membolehkan JDT menyamai intensity pasukan Jepun dan Korea Selatan semasa bermain di AFC Champions League. Seorang pemain mungkin dianggap bintang di pasukan lamanya dapat bermain 90 menit setiap minggu dan namanya mungkin nama wajib kesebelasan utama. Tetapi di JDT Anda perlu tunjukkan sebabnya dalam latihan, dan ketika mendapat 10 menit dalam perlawanan dahulu, di JDT kemungkinan pemain kebangsaan hilang tempat kesebelasan utama kepada pemain 19 tahun saja ada. Kemungkinan pemain import bergaji besar hilang tempat kepada pemain import di skuad simpanan sentiasa ada. Tiada pemain akan rasa selamat. Yang untungnya JDT dan pasukan kebangsaan bukan satu kebetulan sejak JDT melaksanakan polisi ini. Ranking MA Malaysia naik. Ya, ini menarik ya, karena kan faktanya juga kita tahu ya, misalnya Safawi Rashid yang kehilangan kesempatan ya, dan momentum Ramadan Saifullah, Arif Aiman ini tak akan muncul ya kalau
player muda ini tidak menunjukkan di sesi latihan ya, dan itu boleh jadi penilaian yang baik. Kita tahu ya kayak Liridon Krasniki pun tak mendapatkan tempat ya di Johor Darul Ta'zim ataupun player-player yang lain yang sudah punya nama sebagai player kebangsaan ketika JDT belum serta-merta akan mendapatkan kesempatan menjadi starter. Dan kita tahu di bangku simpanan player JDT juga itu adalah nama-nama besar yang sudah memiliki track record sebagai player kebangsaan. Ya, ini jadi persaingannya memang sangat tinggi. Yang selanjutnya ini pengurusan goal oriented ya. Pengurusan goal oriented, fokus pada tujuannya. Sejak hari pertama JDT ditubuhkan di YIM Tunku Ismail ataupun TMJ mempunyai sasaran yang jelas dan menyampaikannya dengan tegas kepada penyokong. Pada fase pertama TMJ menyasarkan JDT untuk merapatkan jurang dengan Pahang dan Selangor. Selepas itu sasarannya adalah menjuarai Liga Super. Selepas sasaran itu dicapai, TMJ mau JDT bersaing secara kompetitif di peringkat Asia. Apabila sasaran itu berjaya dicapai lebih awal dari jadwal dengan kejuaraan Piala AFC pada 2015 ya. Ya, tim pertama di Malaysia yang juara Piala AFC adalah JDT, dan apakah nanti akan disamai oleh Kuala Lumpur City FC. TMJ menetapkan sasaran baru, lepasi peringkat kumpulan AFC Champions League. Banyak pengkritik mentertawakan cita-cita TMJ di media sosial. Pada ketika itu tak terjangkau akal mereka memikirkan klub dari Malaysia menewaskan klub-klub Jepun, Cina, dan Korea Selatan untuk kayak ke peringkat kalah mati Champions League ya. Dan ini sudah ditunjukkan kemarin ya, bagaimana di situ ada Kawasaki Frontale dan juga Ulsan Hyundai yang sekarang juara Liga Korea itu berhasil disisihkan oleh JDT ya. Apabila klub Anda mempunyai sasaran yang smart, spesifik, measurable, achievable, realistic, dan time-based, tiada yang mustahil. Capaian terbesar TMJ dalam aspek ini bukanlah meyakinkan pemain JDT, sebaliknya meyakinkan penyokong JDT sendiri. Dan ianya tak mengherankan apabila bola sepak Malaysia sudah bertekad-tekad ditenggelami aura pesimisme. Sasaran TMJ mungkin kedengaran terlalu tinggi dan sukar dicapai. Ya, ini memang sudah dibuktikan. Kini 11 tahun selepas TMJ menubuhkan JDT, melihat penyokongnya yakin dengan kemampuan pasukan dan visi pasukan adalah sesuatu yang menyegarkan. Ianya bukan merepek lagi untuk melihat klub Malaysia menewaskan juara K-League dan J-League, yang ianya bukan mustahil lagi untuk melihat klub Malaysia beraksi di peringkat Asia secara konsisten. Semuanya disebabkan oleh model JDT yang konsisten sejak hari pertama ditubuhkan. Ketika ini adanya keperluan mendesak supaya lebih ramai klub-klub Liga Super lain mengikuti langkah JDT. Kita perlukan lebih banyak klub Malaysia menang di peringkat Asia. Model JDT membuktikan klub Malaysia boleh berjaya di peringkat Asia. If you cannot beat them, join them, kata orang putih. Masa untuk belajar dari JDT. Ya, ini menarik ya, karena memang selepas MA rankingnya Malaysia ini meningkat, tentu kesempatan untuk berlaga di Liga Juara-Juara Asia ini makin panjang ya, karena di tahun 2024 itu kalau tak silap tuh 2+2, jadi 2 Liga Juara-Juara Asia, 2 di Piala AFC ataupun 2 playoff ya. Jadi kesempatannya sangat besar. Tetapi kalau dengan level semacam ini untuk bersaing di Liga Juara-Juara Asia sangat berat dan pasti akan jadi bulan-bulanan. Jadi yang lain ini harus merapat mendekatkan ya, join dengan apa yang sudah ditunjukkan oleh JDT, sehingga bolehlah untuk bersaing nanti dengan liga di luar sana, khususnya di liga level Asia. Itu aja, kalau ada kesilapan aku mohon maaf. Shout out buat semuanya bola.com dan juga yang sudah breakdown terkait metode ampuh dari Johor Darul Ta'zim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.